Хӑйсем суйласа илнӗ аслӑ шкулпа вӗсем питех те кӑмӑллӑ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн кашни студенчӗ ҫак пӗлӳ ҫуртне килсе тӗрӗс утӑм тунине ҫирӗплетме пултарать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр. Вӑрҫӑра пулнӑ салтаксен умӗнче пуҫ таятӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем пулман пулсан эпир халь пурӑнмастӑмӑрччӗ те. Истори занятийӗсенче мана теоретический пӗлӳсем параҫҫӗ, а кунта ӗҫленипе мана практика енчен те ҫӗнӗ пӗлӳсем илетӗп. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе тин ҫеҫ студент ятне тивӗҫнӗ хӗрсемпе каччӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Енре ҫӗнӗ шкулсем ҫӗкленине, вӗрентекенсем валли ӗҫ вырӑнӗсем уҫӑлса пынине палӑртрӗ вӑл. Ҫамрӑксен те вӗрентекенсен ретне тӑма шикленмелле мар, терӗ республика ертӳҫи. Ман шутпа кунта хӑрамалли нимӗн те ҫук, мӗншӗн тесессӗн учитель ӗҫӗ вӑл ҫав тери сумлӑ ӗҫ. Учителӗн артист та пулма пӗлмелле, унтан психолог та, тӗрлӗрен. Учитель вӑл тӗрлӗ-тӗрлӗ профессисемпе ҫыхӑннӑ ҫавӑн пек пархатарлӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Куҫӑмсӑр майпа вӗренес е хушма пӗлӳ илес текенсене кунта юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗчченех йышӑнаҫҫӗ. Аслӑ шкул алӑкӗсем пуриншӗн те уҫӑ.